Por fin te encontré. Y esta vez no te escaparás. ¿Qué estás haciendo aquí? Lástima. Déjame criar a mi nieto. Eres demasiado inútil. Cuando me reuní con mi suegra después de varios años, sentí una tremenda incomodidad. Estoy confundida por su repentina declaración. ¿Nieto? ¿De qué está hablando? Todavía no tengo hijos. Mi suegra cambió su expresión y entró a la fuerza en la casa. Luego comenzó a hurgar por la casa mientras gritaba. Al darme cuenta de todo, llamé a alguien. Esta vez, la venganza es mía. Mi nombre es Erika y tengo 34 años. Trabajo como oficinista en una empresa. Recientemente me casé. Conocí a mi esposo, George, cuando tenía 29 años. Y nos casamos después de salir durante 4 años. George siempre prioriza mis sentimientos y es la pareja ideal, que lo acepta todo. Estoy realmente feliz de haberme convertido en su pareja. Sin embargo, la felicidad duró poco, ya que ocurrió un incidente 3 semanas después del registro. Mi suegra tuvo un accidente de tráfico y se rompió el tobillo, lo que la dejó incapacitada para vivir sola. Mi suegro falleció hace unos años. Así que solo mi suegra vive en la casa familiar. Tuve un mal presentimiento. Un día, mi esposo se me acercó y me dijo, Erika. Mi mamá me contactó. Dice que quiere vivir con nosotros mientras su pierna sana. ¿Qué? ¿Vivir juntos? Es difícil decidir eso así como así. Lo entiendo. Si es demasiado. Puedo cuidar de mi mamá yo solo. Tú puedes quedarte aquí. ¿Eso significa que viviremos separados? Acabamos de casarnos y, sin embargo. Lo siento. Pero mi mamá parece estar pasando por un momento difícil. Y como su hijo. No puedo simplemente dejarla sola. Entiendo los sentimientos de George. Incluso si estuviera en su lugar, habría pensado lo mismo. Sin embargo, tenía una razón para no poder aceptar la convivencia tan fácilmente. Eso es porque mi relación con mi suegra no es buena. Todo comenzó cuando la conocí por primera vez. Cuando visitamos a la familia de George para anunciar nuestro matrimonio. Mi suegra dijo algo como si me estuviera examinando. ¿Eres la pareja de George? Eres una chica más normal de lo que esperaba. Oh, mi nombre es Erika. George siempre ha sido bueno conmigo. Bueno. Por supuesto que no puede dejar sola a alguien que parece tan torpe como tú. George es demasiado bueno para ti. A pesar de ser la primera vez que nos encontrábamos. Mi suegra me lanzó esas palabras sin piedad. En ese momento, mi esposo estaba lejos del asiento. Así que no lo supo. Tampoco se lo dije después. Fue justo después de que nos casáramos. Y no quería preocuparlo. Pero esta vez la situación es diferente. No quiero estar lejos de mi esposo. Me he decidido. Está bien. Viviré contigo. Madre. ¿De verdad? ¿Estás bien con eso? Sí. Es solitario estar lejos de ti. Finalmente nos casamos. ¿Sabes? Gracias. Erika. Estoy seguro de que mi mamá también estará feliz. Los ojos de mi esposo brillaron de alegría. Al ver eso, no pude decirle que no le caía bien a mi suegra. Y así. Solo 3 semanas después de nuestro registro, comenzamos a vivir con mi suegra. La realidad fue aún más difícil de lo que había imaginado. Un día, después de terminar el trabajo y volver de las compras, mi suegra me saludó con una voz reacia. Y luego habló con una voz molesta. Erika. ¿Qué estabas haciendo hasta esta hora? Después del trabajo. Fui a comprar una cama. ¿No trabajabas hasta las 4? Ya son las 6. ¿Cuánto tiempo has estado holgazaneando? Tuve que trabajar horas extras hoy. Además, necesitaba comprar ingredientes para la cena. Le mostré mi bolsa de compras a mi suegra. Pero ella inmediatamente gritó, cállate. Deberías estar agradecida de poder vivir en esta casa.
Se suponía que debía vivir con George sola. Pero tú solo eres una molestia. Bueno, me casé con George. Creo que es extraño vivir separados tan pronto después de casarnos. No me importa eso. Además, nunca aprobé tu matrimonio en primer lugar. ¿Por qué? ¿Por qué dirías algo así? ¿Por qué? Es obvio. Eres a la que más odio. Si lo entiendes. Entonces date prisa y divórciate. Mi suegra pisoteó sin piedad mi corazón. Aunque era solo el comienzo de su convivencia. Mi mente se estaba agotando cada vez más. Unos meses después. Mi suegra se había vuelto bastante hábil para caminar. Pero mi estado mental estaba llegando a su límite. Con su movilidad recién adquirida. Comenzó a interferir conmigo aún más. Incluso cuando estaba cocinando. Lavando la ropa o limpiando. Se quejaba. Intento evitarla tanto como sea posible encerrándome en mi habitación. Pero ella seguía entrando y me regañaba por descuidar las tareas del hogar. ¿Cuánto tiempo más continuaría esta vida dolorosa? Si aguantaba más tiempo. Realmente perdería la cabeza. Finalmente. Me enfrenté a mis verdaderos sentimientos y decidí confesarle la verdad a mi esposo. Oye. George. Hay algo de lo que necesito hablar contigo. ¿Es ahora un buen momento? ¿Qué pasa? ¿Sucedió algo? Yo, me he dado cuenta de que realmente quiero vivir sola. ¿Está bien? Los ojos de mi esposo se abrieron con sorpresa. Momentáneamente sin palabras. Me agarró de los hombros con una mirada de asombro en su rostro. ¿Qué está pasando? ¿Erika? ¿Por qué de repente hablas de vivir sola? La verdad es que tu madre me está acosando severamente. Básicamente es acoso. Lo he estado soportando todo este tiempo. Pero he llegado a mi límite. ¿De qué se trata todo esto? ¿Cuándo comenzó? ¿Por qué no me lo dijiste? Desde que empezamos a vivir juntos. No quería decir nada malo de tu madre. Que después de todo es tu madre y alguien que me importa. Por eso me callé. Oh. Erika. Los ojos de mi esposo comenzaron a humedecerse. Me acercó y me susurró al oído, lo siento. Lo siento. Erika. No me di cuenta de nada. No te disculpes. Es mi culpa por no hablarlo contigo. No, no lo es. Como tu esposo. Debería haberme dado cuenta. Siento que haya llegado a este punto. Pero me encargaré de esto. Así que no te preocupes. Gracias. George. Me alegro de que hayamos hablado de ello. Al día siguiente. Mi esposo comenzó a buscar una nueva casa de inmediato. Por supuesto. No le dijo a su madre que nos estábamos preparando para mudarnos. Preparamos todo a tiempo para el día de la mudanza. Fue el día de la mudanza que finalmente le dijimos la verdad a su madre. Mamá. Nos vamos de esta casa. Los ojos de su madre se abrieron con sorpresa. ¿Qué? ¿De qué estás hablando? Mi esposo explicó, estabas acosando a Erika. No. ¿De qué estás hablando? Nunca le haría tal cosa a Erika. Erika no mentiría sobre esto. Nos mudamos contigo porque estábamos preocupados por ti. Pero insultaste a Erika a mis espaldas. Eso es simplemente ruin. Cortamos lazos contigo. ¿De qué estás hablando? ¿Qué es esto? Espera. George. Adiós. Mamá. No creo que nos volvamos a ver. No. Oye. Sacudió vigorosamente a su madre. Que se aferraba a su brazo. Mi suegra lloró hasta el final mientras nos veía irnos. Después de eso. Comenzaron días pacíficos que fueron más allá del reconocimiento. Originalmente. Debería haber sido así desde el principio. Pasar cada día con mi esposo es realmente feliz. No hay dolor en mi corazón. Como cualquier otra pareja. Ocasionalmente tenemos discusiones. Pero siempre hemos podido superarlas porque tenemos un deseo mutuo de entendernos. Y unos años más tarde. Sucedieron cosas aún más felices.
Mi hermana y su esposo se mudaron cerca de nosotros. Mi hermana tiene 8 meses de embarazo y pronto entrará en su último mes. No solo me siento aliviada de tener a mi hermana cerca, sino que también estoy emocionada de tener un sobrino. Como se acerca su fecha de parto, la acompaño tanto como sea posible cuando va de compras. Una noche, tenía algunos recados que hacer y no podía ir con ella. Entonces mi hermana me llamó por teléfono. En realidad, algo aterrador sucedió en el supermercado hoy. ¿Qué pasó? ¿Estás bien? Sí. Mientras estaba comprando, una mujer extraña se me acercó de repente y me dijo, por fin te encontré. ¿Cuándo te quedaste embarazada? Fue tan aterrador. Y habló en un tono muy agresivo. Y luego, de repente, me abofeteó. Estaba tan confundida y asustada que inmediatamente paré un taxi y volví a casa. Fue muy aterrador. ¿Qué? ¿Te abofeteó? ¿Estás bien? Sí. Estoy bien. Estaba más sorprendida y asustada que herida. Siento no haber podido ir contigo hoy. No es tu culpa. De todos modos, creo que debería evitar salir sola a partir de ahora. Sí. De acuerdo. Es una buena idea. De ahora en adelante. Siempre iré contigo. Está bien. Su historia fue demasiado impactante. E incluso aunque no fue mi experiencia, me sentí asustada. ¿Cómo podría alguien hacer algo así cuando hay un bebé en su vientre? Es seguro que hay una persona peligrosa cerca. A partir de ese día, decidí ir siempre con mi hermana, usando un coche. Cuando va de compras. Nunca volvimos a encontrarnos con esa mujer. A medida que pasaba el tiempo, nuestro miedo se desvaneció gradualmente. 2 meses después, mi hermana dio a luz sin problemas a un niño tan esperado. Varias semanas después, mi esposo y yo nos dirigimos a la casa de mi hermana. Parecía estar teniendo dificultades con su primer hijo, junto con su esposo. Mientras estábamos allí, hablamos de querer tener hijos pronto. Y luego salimos de la casa de mi hermana. Cuando llegamos a casa, cuando estábamos a punto de cerrar la puerta, algo agarró la puerta desde afuera. ¿Pero qué? Y entonces la puerta se abrió a la fuerza y entró una persona en la casa. Era mi suegra, con quien habíamos cortado lazos. Sus ojos habían cambiado. Y comenzó a hablar en voz baja, por fin te encontré. Y esta vez no te escaparás. ¿Qué? ¿Qué estás haciendo aquí? Lástima. Déjame criar a mi nieto. Eres demasiado inútil. ¿De qué estás hablando? No te hagas la tonta. Sé que estabas embarazada. ¿Qué? No tenemos hijos. No me mientas. ¿Dónde está mi nieto? Mi esposo viene corriendo desde el fondo de la casa y se para entre mi suegra y yo. ¿Cómo para protegerme? Oye. ¿Qué estás haciendo aquí? ¿No cortamos lazos contigo? George. Por favor. No digas cosas así. Vine aquí para criar a mi nieto. ¿Eh? ¿Nieto? Así es. Soy abuela. No. Por favor. Criemos al niño juntos. ¿De qué estás hablando? Yo también tengo derecho a criar a mi nieto. Después de todo, compartimos la misma sangre. Erika. ¿Recuerdas cuando nos encontramos en el supermercado y corriste? Fuiste una mujer tan grosera. Con solo una frase de mi suegra. Me di cuenta de todo. La mujer que abofeteó a mi hermana era, sin duda, mi suegra. En ese momento, una sensación indescriptible llenó todo mi cuerpo. ¿Cómo pudo abofetear a una mujer embarazada sin siquiera confirmar quién era? No la perdonaré. Inmediatamente llamé a mi hermana. Y luego, mi esposo y yo llevamos a mi suegra a la casa de mi hermana. Cuando llegamos a la casa de mi hermana, miró el rostro de mi suegra y dijo con una expresión pálida, esta es la persona. Es la que me golpeó de repente. Lo sabía. Era ella. Pero, ¿cómo sabías que era ella? Bueno.
Esta persona es la madre de George. ¿La madre de George? Me confundió contigo y pensó que estaba embarazada. ¿Qué? Incluso si ese es el caso. ¿Por qué me golpearía así de repente? Le dije a mi hermana que mi suegra me había acosado en el pasado. Por lo que había cortado el contacto con ella y me había mudado sin decirle a dónde iba. Mi hermana me abrazó suavemente y ambas lloramos. Mi esposo y mi cuñado estaban visiblemente enojados. Especialmente mi cuñado, que apretó el puño y miró a mi suegra. ¿Cómo te atreves a tocar a mi esposa así? Será mejor que te disculpes como es debido. ¿Qué te pasa? Solo cometí un error. No. Es porque se parecen. ¿Qué dijiste? Eres una persona terrible. No. Estaba dispuesta a perdonarte si te disculpabas sinceramente. ¿Qué te pasa? Como era de esperar de la hermana del esposo de esa mujer. Eres una raza de personas insolentes y realmente odiosas. Apuesto a que tu trabajo tampoco es bueno. Sí. Soy solo un abogado común. Ni grande ni nada especial. Oye. Tú, le pediré a mi colega abogado que se encargue de este asunto. Será mejor que te prepares para pagarme una indemnización. El rostro de mi suegra palideció al escuchar sus palabras. Así es. A decir verdad. El esposo de mi hermana es un abogado experto en la actualidad. El bufete de abogados para el que trabaja tiene una buena reputación y él es bastante competente. De repente, mi suegra pareció comprender su posición y su actitud cambió. Ahora comenzó a suplicarme, Erika. Esta persona es tu cuñado, ayuda con algo. ¿Por qué debería? Si no hacemos algo ahora, me demandará. Vivo de una pensión. ¿Y si exige una indemnización? No me importa. Es tu culpa. No. Mi suegra me miró con la boca abierta. Aparentemente sorprendida por la facilidad con la que la ignoré. Le señalé sin piedad la realidad, en primer lugar. Es culpa tuya. No. No es algo que haga la gente normal. Insultar y atacar a alguien sin siquiera confirmar quiénes son. Lo correcto es disculparte con mi hermana primero. No conmigo. ¿No entiendes ni siquiera algo tan simple? Espera un minuto. Solo quería criar a mi nieto. Por eso dije en primer lugar que no estaba embarazada. Incluso si tengo un hijo en el futuro. Nunca te dejaré conocerlo. No eres de nuestra familia de ninguna manera. Si lo entiendes. Entonces nunca vuelvas a aparecer frente a nosotros. Tal vez mis palabras la afectaron profundamente. Ya que mi suegra no dijo nada en respuesta. Después. Tuvo que pagar una indemnización por la violencia contra mi hermana y la entrada ilegal a su casa. Después. Con solo su pensión. No podía permitirse pagar la indemnización y terminó endeudada. Ahora. Escuché que está trabajando como limpiadora a tiempo parcial. Tal vez en el futuro mi suegra nunca pase un día con su familia con una sonrisa. Pero todo es culpa suya. Es algo que se provocó a sí misma con sus acciones. Así que quiero que espíe sus pecados tanto como sea posible. En cuanto a nosotros. Recientemente descubrimos que estoy embarazada. Estaba realmente feliz de que hubiera comenzado una nueva vida. Pasamos por momentos difíciles. Pero deberíamos tener un futuro brillante por delante. Caminaremos hacia un futuro feliz juntos. Como una familia de 3.